ʻŌroʻa hopeʻa matahiti teie, e rahi mai te taʻata i Papeʻete nei, haere mai te taʻata e tāmāʻa, tā mātou, ʻo te vai ara noa aʻe. Haʻamau mātou i te mau pupu ʻohipa haere nā raro, ʻeiaha te fifi ʻia tupu mai. ʻUa tiʻa te mau mūtoʻi a te hau i niʻa i te parau moe i roto i te mau aroā nō Papeʻete i napō nei nō te pāruru, ʻeiaha hōʻē fifi ʻia tupu mai, inaha rahi te mau taʻata ʻo tei tāpapa i te mau fare tāmāʻaraʻa, e i roto i te mau fare ʻārearearaʻa i napō nei. ʻUa tupu te parau i faʻahitihia, ʻua iritihia hōʻē pū nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata nohoraʻa ʻore i Fareʻute, vāhi hopuraʻa pape taʻotoraʻa, e i te mea hoʻi e pono era, ʻua faʻanahohia te hōʻē ʻōroʻa tāmāʻaraʻa nō rātou, pūpūhia e te hau fenua e te tāʻatiraʻa Tetorea. I teie poʻipoʻi ʻua tāpapa tō te hui faʻaroʻo i te fare pureraʻa nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa fānauraʻa o Emanuera, te Atua i ō tātou nei, tāpeʻa mai tātou i te ʻōroʻa pureraʻa ʻo tei tupu i te paroita Saint-Étienne i Punaʻauia. ʻOutou e tō te mau motu ātea, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou e tō niʻa mataʻi nei, nā ʻaihia atu ra i teie haʻapurororaʻa Tino TV, ʻia maitaʻi ʻoaʻoa tātou i teie pō Noera. Nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou i napō nei, nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa Noera, rahi te mau ʻutuāfare ʻo tei tāpapa i te mau fare tāmāʻaraʻa, e te reira nō te tāmāʻa ʻāmuiraʻa, te tahi pae ʻua tāpapa ia i te reira i roto i te mau fare ʻārearearaʻa, nō te faʻaʻārearearaʻa i tō rātou tino, e nō te ārairaʻa ʻeiaha te tahi mau faʻahuehueraʻa e te tahi mau fifi ʻia tupu mai, e ʻua tiʻa mai te mau mūtoʻi a te hau i niʻa i te parau moe, e nā roto atoʻa hoʻi i te aroā nō Papeʻete nō te raveraʻa i te mau pārururaʻa. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Tau miniti noa te haʻamataraʻa te ʻohipa, tītauhia te pupu a Palmer i niʻa i te parau moe, pihaʻi noa i te pū a te mūtoʻi a te hau, nō te ʻōmuaraʻa i te pō Noera, ʻaita te mau rave ʻohipa e haʻaparuparu nei. Te haʻamataraʻa iho ā, ʻāpiti atu ra ia ʻati purōmu tei tāpaʻohia i teie taime. Hōʻē i te faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, hōʻē fauraʻa piti huiraʻa, piti taʻata tō niʻa iho, e hōʻē pereʻoʻo, ʻua pēpēhia te vahine i niʻa i te fauraʻa piti huiraʻa. ʻUa tāruhia ʻoia i te fare maʻi, i teie taime, te pitiraʻa teie o te ʻati, ʻua tupu ia i Fautaua Val. I te niuniuraʻa a te taʻata, e piti fauraʻa piti huiraʻa tei ū, i te tāpaeraʻa atu te mau mūtoʻi a te hau, hōʻē pereʻoʻo tātaʻahi tāvirahia, tei topa i niʻa i te purōmu. Terā te tahi fifi tā mātou e fārerei pinepine nei. Niuniu anaʻe mai te taʻata, mea ʻē roa te ʻaʻamu. Mai teie taime, piti fauraʻa piti huiraʻa, hōʻē taʻata tei pēpē, ʻāfaʻi-roa-hia i te fare maʻi. ʻUa haʻamoʻe te tahi, ʻauaʻe tō mātou mau taʻata e ʻitehia ē, e ʻere roa atu te reira. E ani au, tōʻu mau taʻata e faʻaʻohu tātaʻitahi nā roto i te mau aroā nō Papeʻete haere ʻāvae noa. E oti, tei te huru o te ʻohipa e tupu i teie pō, tiʻa atu ai. Événements de la nuit, on verra comment ça va se passer. E mai te mātauhia i muri i te hōʻē ʻati purōmu, e faʻatupuhia te tahi mau tītorotororaʻa nō te haʻapāpū te tumu o te ʻati. ʻUa faʻatae atu mātou te tahi aniraʻa mana, ʻia iritihia te toto o te feiā i ʻatihia i niʻa i te purōmu, e i muri, ʻāfaʻi atu mātou te toto i te vāhi hiʻopoʻaraʻa. 12 hora te roaraʻa o te ʻohipa, teie noa ia te haʻamataraʻa. Piti pupu ʻo tei faʻarevahia i niʻa i te mau ʻati purōmu. Tē vai nei nei te toru o te pupu mūtoʻi a te hau. Je suis préposé à la... I teie pō, nāʻu e fāriʻi i te taʻata nō te tāpaʻo i tā rātou mau hororaʻa, ʻaore rā, te tahi hororaʻa tāpuni. Mea mania roa i teie taime. Hōʻē anaʻe taʻata tāʻu i tāpaʻo i teie pō hora 6, nō te hōʻē tāpaʻo faʻaʻite. Mea vitiviti roa. E nehenehe atoʻa tāʻu e haere tauturu i te mau pupu e teretere nei. Une des patrouilles pour compléter les effectifs. Nāʻu e pāhono te niuniu te 17, e piti anaʻe ʻati ʻo tei tupu i teie pō, piʻihia AVP, te auraʻa te mau ʻati ia i niʻa i te mau vāhi tereterehia e te taʻata. Mai tāʻu i faʻahiti atu, tē tiʻaturi nei mātou, e tupu maitaʻi te ʻohipa, e vai ara noa te taʻata i niʻa iho ā i te purōmu. Sont sur la route, surtout. Rātou tē piri atu i te mau ʻati e tupu i Papeʻete nei, tē ani nei te mau mūtoʻi a te hau ʻia ara noa te taʻata nō te tau o te mau ʻōroʻa. ʻIa ara hoʻi i niʻa i te purōmu. E i haʻamanaʻoraʻa, 38 taʻata i faʻaruʻe mai i niʻa i te mau purōmu i te matahiti 2024. I te pō atoʻa nei, ʻua tupu te parau i faʻahitihia e te faʻaterehau nō te autaeaʻeraʻa i te ʻutuāfare o Minariʻi Gare Nord, ʻua iritihia te hōʻē pū, i te reira turuhia e te hau fenua e tae noa atu i te tāʻatiraʻa Tōrea, teie pū tei iritihia i Fareʻute nō te fāriʻiraʻa ia i te mau taʻata nohoraʻa ʻore. E nehenehe rātou i reira e tāmā ia rātou, e hopu ia rātou i te pape e taʻoto atoʻa, e te mea hoʻi e ʻōroʻa Noera i napō nei, ʻua faʻanaho atoʻahia te tahi ʻōroʻa tāmāʻaraʻa nō rātou, i rotopū ia rātou he manumanu tahi. ʻA tahi nei ʻōpuaraʻa mai teie te huru a ravehia ai nō te feiā atoʻa e ʻōvere nei nā roto i te mau aroā nō Papeʻete. ʻOia te faʻanahoraʻa i te hōʻē pūhaparaʻa nō teie pō ʻōroʻa Noera. Nō teie rā fārereiraʻa e hau te hānere o rātou ʻo tei pāhono i te tītauraʻa a te hau fenua, ʻo tei pāturu atoʻahia e te ʻoire nō Papeʻete. E roʻohia tātou terā huru ʻati i teie nei parau e pereraʻa poritita. E manaʻo ia ʻoutou teie pō, nō te taʻotoraʻa teie pō, ʻaita teie mau taʻata e ʻoaʻoa, ʻoia, e hōroʻa atoʻahia te tahi mereti māʻa, e manaʻo nei vau ʻohipa maitaʻi roa nō rātou terā tāʻu e hiʻo ra i teie pō. ʻA tau matahiti i teie nei tō te tāʻatiraʻa te tōrea tūtava-noa-raʻa i te ʻohipa nō teie pupu taʻata. I teie rā mahana, ʻaita atu e manaʻo, inaha ʻua tae teie ʻōpuaraʻa i niʻa i tōna vairaʻa. Teie mahana, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i terā mau taʻata nō roto mai te aroā, hōroʻahia te māʻa nā rātou, tē vai ra tō rātou vāhi taʻotoraʻa, e nehenehe rātou e haere e hapu i te pape, ʻimi terā feiā nāhea e tātara mai terā mau taʻata i roto i te aroā. ʻIa roaʻa tō rātou hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe. Te vāhi faʻahiahia ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae e te ʻoaʻoa. ʻEiaha noa nō terā mea ʻua hōroʻahia te māʻa ʻua oti ʻia parau. Te tumu ʻua hiʻohia tō rātou nei oraraʻa, i tae roa i te manaʻo e faʻataʻa i te hōʻē vāhi taʻotoraʻa e te hōʻē vāhi haumutiraʻa. I teie rā taime, tē vai ra tō mātou tiʻaturiraʻa, nō te mea tē pūʻohu nei rātou ia mātou i Roroa i tō rātou nei pererau. E haʻamāuruuru te Atua i te maitaʻi tā rātou, e te pūai tā rā i hōroʻa i rotopū ia rātou, ʻia hiʻo aroha mai rātou ia mātou. Tē haʻamāuruuru nei vau i tō tātou peretiteni e tāna gouvernement. E haere mai te mahana, faʻaʻoaʻoa tō mātou Noera, e hōroʻa mai te māʻa, e nō tauturu mai ia mātou, nō te haʻamatara ia mātou, rāpae terā ʻoire tō mātou faʻaea noa ra. Te tautoʻoraʻa a te hau fenua, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papeʻete, te tāʻatiraʻa Te Tōrea, ʻo te tūraʻiraʻa ia i te feiā nohoraʻa ʻore i niʻa i te mātete o te ʻohipa. Inaha te fā, ʻia fānaʻo rātou i te hōʻē oraraʻa maitaʻi. I teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻāmui nā pū e ono arataʻihia e te tāʻatiraʻa Emauta i te pū Bon Pasteur e te Mission Era, i te reira, nō te tahi ia mahana faʻanaʻanataeraʻa e faʻaʻoaʻoa atoʻaraʻa ia rātou, nō teie ʻōroʻa Noera, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, 136 rahiraʻa taʻata i pūhapa ra i roto i teie mau pū nō Emauta, mau metua tāne, metua vahine, te mau tamariʻi, e oraraʻa fifi tō rātou, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai Aroma Teriʻi Teau i niʻa i te mau hōhoʻa a Mere Teato. Faʻatupu te ʻoaʻoa nō teie mau ʻutuāfare e oraraʻa fifi tō rātou, ʻo te fā ia o teie fārereiraʻa. E ono rahiraʻa mau pū e tiʻaʻauhia ra e Emauta, ʻo tei ʻāmui mai i teie mahana. Teie ʻōpuaraʻa, nō te faʻaʻāmui ia rātou pauroa, nō te hōroʻa hoʻi e mahana ʻoaʻoa nō rātou. Nā roto mau haʻuti, nā mau tamariʻi, e nā mau taʻata paʻari. E muri iho nei, tāmaʻa pauroa ia mātou pauroa. Mea faufaʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite ʻoe te mahana 25 nō Tītema e fānauraʻa nō tō tātou Metia. E tō muri mai, nō te hōroʻaraʻa hoʻi ia ʻoaʻoa roto mau fētiʻi, nō te parauraʻa ia rātou, e hoʻi nei rātou roto tō rātou mau ʻutuāfare, tē vai ra terā ʻōpuaraʻa, nehenehe rātou e rave terā ʻōpuaraʻa, roto hoʻi tō rātou ʻutuāfare tātaʻitahi. ʻO te fā hopeʻa roa atoʻa ia a Emauta, ʻia matara te fifi o teie mau ʻutuāfare, mea tītauhia e paʻepaʻe ia rātou. E tē vai ra hoʻi mau feiā roto mau fifi, tē vai ra e te nā haro atoʻa hoʻi mau tauturu. Donc, tē vai ra e nā haro haere i mua, donc, ʻia faʻaitoito tātou nō rātou. ʻIa ʻāmuihia i roto i nā rahiraʻa e ono pū e tiʻaʻauhia ra e Emauta, 136 rahiraʻa taʻata e ora nei, mau metua tāne, mau metua vahine, e tā rātou mau tamariʻi. I te poʻipoʻi atoʻa mai tei mātauhia rahi te taʻata faʻaroʻo tei tāpapa i te fare pureraʻa i te reira, nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa fānauraʻa o Ietu Metia. Tāpeʻa mai tātou i te ʻōroʻa pureraʻa o tei faʻatupuhia i te pāroita Saint-Étienne i Punaʻauia. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai a Tena Milka. I nā pō nei te tīaʻiraʻa hopeʻa i teie poʻipoʻi i te faʻahanahanaraʻahia te ʻōroʻa fānauraʻa o ʻImanuera. Teie ʻōroʻa nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa i te taʻata ē tē ora ra te Metia, e tei pīhaʻi iho noa ʻoia ia tātou. L'enfant qui est né il y a 2000 ans à Bethléem, en fait, c'est notre avenir. Jésus est vivant, hein, il est parmi nous. ʻUa fānauhia ʻo Ietu, ʻo ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei, i roto i te hōʻē fātene, ʻA tauatini e tauatini matahiti i teie nei, tonohia mai ʻoia nō te faʻaora ia tātou te taʻata nei. L'enfant est né, mais il a pris chair de notre chair. ʻUa fānauhia te Mesia, e ʻua rave ʻoia i te ʻiʻo taʻata, te auraʻa. Il est né, mais ʻUa fānauhia te Mesia, e tei pīhaʻi iho ʻoia ia tātou. Il s'appelle Emmanuel. ʻO Emanuera tōna iʻoa, te auraʻa, tei pīhaʻi iho noa te Atua ia tātou. Dieu maintenant est toujours avec nous. I teie poʻipoʻi ʻua tāpapa atu tō te hui faʻaruʻe i te fare pure nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa, nō te haʻamāuruuru atoʻa ra i te Atua i te mau maitaʻi e te ora o tāna i hōroʻa i te roaraʻa o te matahiti. Te ʻōroʻa Noera, e mahana rahi atoʻa ia nō te mau ʻutuāfare faʻaroʻo. Teie mahana, ʻōroʻa teie nō te Noere, mahana ʻoaʻoa nō te mau ʻutuāfare e nō te mau feiā maʻi atoʻa, ʻia ʻoaʻoa atoʻa rātou. ʻIa ʻoaʻoa tātou i te Noera, ʻia tae mai Ietu Mesia i roto ia tātou, mānava iāna. Te here, te hau, i roto pū, i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare. E mahana rahi teie mahana nō te mau ʻutuāfare atoʻa, e nō te mau taʻata atoʻa o te ao nei. ʻŌroʻa teie e faʻahanahana ia tae atu i te ʻōroʻa pāpetitoraʻa o te Mesia, ʻoia hoʻi te tāpati 12 nō tēnuare, tei te faʻaroʻo ra i tāna huru faʻahanahanaraʻa. E mai tei mātau-atoʻa-hia, ʻia tae tātou i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, rahi te mau ʻutuāfare faʻaau i te mau ʻīnaʻi i parauhia te tio, terā rā e piti tōna faʻanahoraʻa, tē vai ra te tio mea matara tōna ʻapu, e tē vai ra te mau tio mea piri tōna ʻapu, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi nō te ʻiritiraʻa, e ʻite mai tātou i te fenua Rochelle, i te fenua Farāni, tē vai ra te mau taʻata e teie tō rātou tōroʻa, haʻapiʻiraʻa i te taʻata e nāhea ʻia ʻiriti i te ʻapu o te tio. ʻO tumu parau teie haʻapaʻohia mai Roni Moffatt. On peut faire en vitesse accélérée, hein. Après, on peut aussi. Nō te ʻiriti i te ʻapu o te mau tio parau mau e mataʻu iho ā te tahi. Nō reira, mai te peu tē ʻōpua ra ʻoutou i te rave i teie ʻohipa, teie mai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa. En vitesse normale, ça donne ça. Voilà, en vitesse normale. On n'a pas besoin, contrairement à ce que l'on pense, mis à part sur quelques huîtres qui viennent de E ʻere roa atu i te mea ʻohipa rahi mai tei manaʻonaʻohia nei. Tē vai ra hoʻi vetahi mea paʻari i te ʻapu, te rahiraʻa rā ʻaita roa atu. ʻIa tano anaʻe te putaraʻa o te tipi i te ʻaoʻao, parau noa tāua raro mai te ʻāfaraʻa o te ʻapu i te pae ʻatau, matara ʻōhie noa mai. Forcé, l'huître, elle s'ouvre pratiquement toute seule. Taʻata raʻa iho ā tāna faʻanahoraʻa nō te faʻananea i te pae o te ʻamuraʻa, ʻua rau huru faʻanahoraʻa. Alors, la France consomme les huîtres vivantes. Nous, ça nous paraît tellement naturel. I te fenua Farāni, e mea ʻamu-tano-hia te tio, teie nei rā, tei iā ʻoe ra te faʻananearaʻa, nehenehe e tuʻu te tāporo, te ʻoniani, te pepa, te mea faufaʻa rā ʻia haʻamanaʻohia, ʻeiaha e horomiʻi i te tio, e mea ʻamuʻamu iāna ʻia pātiti mai tōna mau monamona i roto i te vaha, hau ʻa horomiʻi atu ai. Il faut la mâcher légèrement, ça va libérer les arômes et là vous aurez le goût de l'huître. Mai te faraoa, te uaina, ʻaore rā te pata paʻari, ʻua riro atoʻa te tio, mai te hōʻē māʻa taipe o te fenua Farāni, fātata 100 000 tane tio e ʻamuhia nei i te mau matahiti atoʻa, tā tātou atoʻa e ʻamu nei, ʻia piri anaʻe mai te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. Terā mau nō te faʻahope i tā tātou veʻa, hoʻi mai ia tātou i niʻa i te pūʻohuraʻa nō te mau ʻohipa i tupu i te roaraʻa nō te matahiti 2024. I teie pō, tāpeʻa mai tātou i te parau nō te mau māʻona nō te fenua nei, tei tere i te ara e amo i te roʻo e te reva o Pōrīnetia. Terā mai te haʻapotoraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. Mai tei mātauhia e rātou, ʻua ʻāueue faʻahou te mau tāpaʻo o te mau pupu i faʻaau i te tiki toa i roto i te tuhaʻa tītiʻaraʻa nō te ʻāmui atu i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, ʻo te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, i tupu i Honiara i Toromona, ʻua upoʻotiʻa faʻahou mai tō tātou mau ʻaito e toru rē, e piti, i mua ia Toromona. Nā roto i te upoʻotiʻaraʻa e ō faʻahou ia te tiki toa i roto i te vaʻuraʻa o tā rātou tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao nei nō te tuʻe pōpō i niʻa i te one, tē tupu i teie matahiti i muri nei i te fenua Seychelles. I te pae o te tapito, ʻua faʻaʻite mai tō tātou ʻaito ra Tautua Dauphin i tōna pūai i te pae o te moto, inaha mea ō ʻāpī ʻoia i roto i te moto faito ʻaravihi, e i teie taime e toru motoraʻa tāna e tāua faito, e e toru atoʻa rā upoʻotiʻaraʻa. Tāna motoraʻa hopeʻa ʻoia i mua ia Gaël Kebe i te ʻāvaʻe Novemara. I te pae o te tapito MMA, piti o tō tātou mau ʻaito tei upoʻotiʻa atoʻa i roto i te tataʻuraʻa Shuriken Fight Series i Aotearoa. Nā mua roa Raihere Dudes tei tītau roa i te KO i mua i te ʻaito nō Aotearoa. Tae noa atu ia Tama Ikili, e pae ʻāvaʻe i muri mai, KO atoʻa tāna i tītau i roto noa i te ārea taime e 9 tetoni. Tama Ikili te ʻaito ia o taua faʻanahoraʻa i roto i te faito raro mai i te 61 kiro. haʻamoʻaraʻa tāpau teie nei, mea tārava i niʻa i te pārahiraʻa tūraʻi atu ai, toru ʻaito nō te fenua tei tāpapa atu i Farāni nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni. E ʻua roaʻa mai i te rē, i roto i te tuhaʻa mātuatua M1 ʻia parauhia hau atu i te 120 kiro, ʻua haru faʻahou mai ʻo Tario Teraʻiharoa i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni, e te tāpaʻo maitaʻi roa aʻe nō Farāni mā te tūraʻi atu, 237.5 kiro. I roto i te faito mātuatua M1 noa, raro mai rā i te 120 kiro, ʻo Johnny Wong Hen tei haru atoʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni, mā te tūraʻi atu 192 kiro. ʻAriʻa i roto i te tuhaʻa Open a te mau tāne, Tommy Teheura tei haru mai te tiʻaraʻa piti, mā te tūraʻi atu 245 kiro, e te tiʻaraʻa toru, ia Tario Teraʻiharoa faʻahou ia. I te pae o te swimrun, te ʻau e te horo ʻua faʻaʻite mai ʻo Cédric Van e ʻo Thomas Lubin i tō rāua ʻaravihi. Inaha, ʻua ō ia rāua i roto i te ʻāpaparaʻa 10 o nā pupu e piti taʻata maitaʻi roa aʻe nō te ao nei. Tataʻuraʻa tei tupu i te fenua Suède i te ʻāvaʻe Tētepa ra, tiʻaraʻa hitu i mauhia e rāua, e haʻamanaʻoraʻa ʻua haru atoʻa mai rāua i te tiʻaraʻa mātāmua nō te tataʻuraʻa Swimrun Caledonia i te ʻāvaʻe ʻĒperēra ra, e te tiʻaraʻa mātāmua atoʻa o te tataʻuraʻa Swimrun Ötillö Whistler i te fenua Tanata i te ʻāvaʻe Tiurai ra. I te pae o te tūʻaro Hana Maʻona Teura Tupa ia tei faʻaʻite i tōna pūai mā te haru mai te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni i te ʻāvaʻe mē ra, e ʻua haru atoʻa mai te tāpaʻo maitaʻi roa aʻe nō Farāni, mā te taora i tāna ʻōmore i te ātearaʻa 86.11 mētera. Nā roto i taua tataʻuraʻa ʻua roaʻa atoʻa iāna te pārahiraʻa nō te tataʻu i te heiva tūʻaro nui nō Paris. E inaha ʻua pēpē i taua taime, ʻaita ʻoia i manuia i roto i taua tataʻuraʻa. Tano atoʻa e parau ē, i muri mai ia Vahine Fiero e ʻo Kauli Vaast, ʻo ʻoia te toruraʻa ia o te ʻaito nō te fenua i ō i roto i te heiva tūʻaro nui nō Paris. ʻAriʻa ia Vahine Fiero mai te peu ʻaita ʻoia i upoʻotiʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō te heiva tūʻaro nui i Teahupoʻo i te ʻāvaʻe ʻĀtopa ra, ʻua roaʻa iāna i te faʻaō atu i roto i te tataʻuraʻa ʻaito vahine ʻaravihi roa aʻe nō te ao nei, mā te tāpae atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa Horue Saquarema i te fenua Peretiria. E i te pae o te vaʻa, muri mai i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei nō te hoe ātea i te fenua Hāmoa, e te tiʻaraʻa piti i mauhia i Tahiti, ʻua faʻaʻite te fenua i tōna pūai i roto i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei nō te hoe vitiviti i tupu i Hilo i te fenua Vēhi i te ʻāvaʻe ʻĀtopa ra. 64 fetiʻa i roaʻa mai iāna, 40 fetiʻa piru, 18 fetiʻa moni, e 16 fetiʻa veo. ʻO Vēhi e ʻo Aotearoa tei mau mai te tiʻaraʻa piti e te toru, 21 fetiʻa ʻauro nā Vēhi, 14 nā Aotearoa. Terā hoʻi māhope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, tāmau noa i te ʻāpeʻe mai iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i teie ʻāruʻi, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou e tō ʻoutou ʻutuāfare i teie pō Noera, e mai te peu tē tāmāʻa faʻahou ra i terā hora ʻia maitaʻi ā tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.